Róbert Orri Heimason. Róbert, það hefði nú einhver haldið því fram kannski og giskað á að þína íþróttahæfileika myndi líka frekar í fótbolta eða handbolta eins og hjá hérna pappa gamla en þú ert bara í körfunni. Hefur hann ekki sett út á þetta? Nei, hann hatar sko ekki körfubolta, hann hefur alltaf ekkert verið á móti þessu. En hann hefði alltaf vilja hafa mig í handboltanum. Það væri fróðlegt ef ég hefði aðstofan á kamerunni geta snúið við og sýnt þessa abbaketti sem hérna fyrir aftan að reyna trublaði. Hvernig þú komst inn á í síðasta leik, átti bara fína innkomu. Já. Það var nokkuð vel gert og þarna sýni því þú að þessi stráka sem í drengaflokk, þið eru að vera bara tilbúin í slaginn. Já, það kemur að því við erum ennþá reynslu litlir en það kemur allt. En hver mínúta skiptir máli? Já, hver mínúta skiptir máli, það kemur að fá meiri reynslu í bankan. Á morgun er það Snæfell sem kemur hérna í heimsókn og það nú lið sem að hefur nú heldur betur átt á brattan að sækja við tur. Já. Hvernig læstu þið ykkur? Við erum alveg vongóðið fyrir þessu leik. Já, erum tilbúin að vera mikið að hugsa vörnin okkar og ég held að við séum alveg vel tilbúin í hann leik. Men þó að Snæfell séu á botninum og hef ekki unnið líki vitur þá því það ekkert að menn getur komið bara kærleysi til leik menn þurfa að vera tilbúnir. Við erum ekki að vera vanmið og þetta er ennþá leikmenn og góðu leikmenn en við erum ekki að vera vanmið og við ætlum að taka það á krafti. Ég hafði nú stundu sagt að sko með hverjum sigurleiknum sem líður þá styttist í tapleikjun og sama má segja með hverjum tapleiknum styttist í sigur þannig að hvenær það gerist, það verður bara að passa að vera ekki okkar á vakt. Já, við tökum bara einn leik einu og þá gerist ekkert og reynum við að tapa ekki. Og þú ert klárast leiðin? Ég er alltaf klárast leiðin. Ef að Lalli kallar þá hoppar inn á? Já, ég hoppa inn út að fer úr treyjunum minni og hoppa inn á. Gá ekki vel. Takk fyrir.